Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wen-uqmeɣ s wewren n lḥemmeṣ, granṭiṭa. Akka s-neqqar. Ad wen-d-mleɣ tura isufar ad theggim. Ad teḥwiǧem snat tmellalin. Ad teḥwiǧem ad teddmem yiwen n lkas, akka, n chop. Nekkini qaseɣ-ten, weznen 300 grammes i sin lkisan n wewren-agi. Donc, mi ten-wezneɣ, ufiɣ 300 grammes. Sin n wiki, ad ternum rbeɛ n lkas-agi n zzit. Akkaki, nsemlil akk les liquides. Rbeɛ. Ad ternum yiwen uyefk. Ad ternum yiwet n tejɣelt n lqahwa teččur n lkemmun, yiwet n lemleḥ, yakk cwiṭ ifelfel aberkan. Yakk ad teḥwiǧem mbeɛd tlata lkisan-agi d nnefṣ n waman. Tura zwareɣ-d di les liquides-agi, ad ten-xelḍeɣ s ubatteur, mbeɛd ad d-rnuɣ aman. Attan tejɣelt amek ad teččar n lkemmun, attan. Akkak. Tijɣelt-agi. Taki ad teččarem. Attan. Akked lemleḥ. Lemleḥ daɣen, ma terwim kullec, ad tarḍem ma yella, ma ixuṣ, rnut-as. Kul wa amek i iḥemmel. Yella win yessnen ɣas-n lemleḥ tura. Akka xelḍeɣ akk wiki. Ad d-rnuɣ cwiṭ cwiṭ nta. Tura aql-i rniɣ-as-d tlata lkisan d nnefṣ n waman. Atan yellexs irkul. Tura ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yeqqim cwiṭ. Atan amek ay yili. Yili liquide. Akka. Kennemti tura les mesures, qmemt ɛla ḥsab les mesures. Lkisan i tesɛamt, ɛla ḥsab n lɣaci ay yeččen, yak le moule. Le moule ameqqran d umecṭuḥ. Nekk tura ad kent-zzikneɣ acu le moule i ɣef ssewweɣ. Atan amek ay yili. Tura waki, ma tessewwemt f 12, parce que 1 heure ad teqqim di la cuisine ad tewwa, ma tessewwemt imekli f 12, ilaq ad tesrexsemt ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ zik, ad tekkreḍ ṣṣbeḥ kan, 7, 8, ad tesrexseḍ, telha ma tellexs. Ma tellexs, tettas, telha. Mais ma yella ur tesɛiḍ ara lweqt, ur teqqimeḍ ara, à la dernière minute, i tt-bɣan, par exemple, warrac ad tt-teslexseḍ, neɣ tzemreḍ ad tessewweḍ imaren, y a pas de problème, ad teffeɣ telha. Mais de préférence, yelha ma ad teslexseḍ. Voilà. Ad tt-nettu ad tellexs akkaki. Mbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i ǧǧiɣ-tt tura 3 swayat i tellexs. Atta. Ad teddmemt sniwa. Attan tura tewwa. Uqmeɣ-tt nekkini di sniwa i yesɛan 34 isantimen f 24 isantimen. Attan tewwa ssaɛa ukessar. Rniɣ-as un quart d'heure akka i usawen. Tura ilaq ad tt-ǧǧeɣ ad ters, ad tismiḍ ciṭuḥ, ad wen-d-bḍuɣ mbeɛd amurṣu, ad twalim. Atan tura ǧǧiɣ-tt semḍet cwiya, ɛemreɣ-d yiwen umurṣu, attah. Bninet, xfifet amzun-itt, teshel i usewwi. Ssarameɣ ad tarḍemt la recette. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.